Tuni sim lungdamna Lai Siangtho Luka a lian 4, a neu 24 pan 30na sungah en le hang, bang thu teng mu i hi hiam cih leh, Topa Jesu in ah hih Nazareth khua pai in ah Pasian thu a genna, bang thu teng gen hiam cih leh, amah in ah kamsang khat peuhpeuh pen ama pianna, ama khua, ama gam mite in ah sang lo hi ci-in ah, kamsangte kuamah a san lohna thu gen hi. Tua sungah gentehna tawh gen in ah, hih bang hun lai in ah thu piang hiam cih leh, kamsangpa Elijah hun lai le Elisha hun in ah gen hi. Elijah hun in ah bang thu gen hiam cih leh, kial tung in ah mi tampi tak in ah gilkial dangtak in om hangin ah, Pasian in ah kua tungah sawl hiam cih leh, hih Sidon gam a om Zarephath a cih khua a meigongnu kiangah kilang hi ci, tua hih Elijah pen. Tua khit ciangin ah hih kamsangpa Elisha leuleu hun ciangin ah bang ci hiam cih leh, mi tampi tak in ah khang natna nei ngeingai in ah, ahi zongin ah tua sungah galkap mangpa ahi Naaman a kici pa khat kiangah kilang in ah, tua pa kiangah sagih vei Jordan gun ah na kiphum in ci-in ah, phak natna pan a dam nading na gen hi. Tua panin ah amah zong galkap mang hi-in ah, Jordan gun pen gun tui lak pan a siangtho pen hi tuan lo in ah, tua sang a siang zaw zong tampi om ahih manin ah ut pak lo hi. Khat vei kidiah suk dam nai lo, nih vei kidiah dam nai lo cih bangin ah, tua bangin om in, ahi zongin ah a tawpna amah in ah, amah i khut nuai mite in zong hih kamsangpa gen bangin mang in ci-in ah tha pia ahih manin ah, sagih vei tua Jordan gun sungah kidiah ciangin ah damna ngah hi. Tua in ah hih Lai Siangthote in ah bang theisak nuam hiam cih leh, Pasian thu i san nadingin ah eite in ah haksa mahmah in ah, hih kamsangte i thugente a mangte in ah thupha a ngahna thu hong theisak hi. Tua in ah kiniamkhiatna a deihna hi hi. Hih Naaman in ah kiniamkhiat in ah, kamsangpa cih bangbang a manman in ah thupha ngah in ah, phak natna pan damna ngah hi. Tua khit teh hih meigongnu in zong, hih Sidon gam a om meigongnu in ah kamsangpa i cih bangbang hoih tak mang ahih manin ah kial tungna panin ah suahtakna nei hi. Tua manin ah tuni tun laitakin ah eite in ah Pasian thu i man ding pen haksa mahmah hi. Pasian deihna le eite deihna zong kituak lo tampi om in ah, tuhun tawh kituak lo cih bangin ah Pasian thu i nial nop hun zong tampi om ding hi. Ahi zongin hih bangin thute en le hang Pasian deihna bang a gamtate thupha a ngahna i thei hi. Tu laitak mahmah in zong hih coronavirus hangin ah gam tuamtuam ah mite kidal in ah haksatna tampi thuak in ah om hi. Ahi zongin ah a site a bangci si cih kithei tuan lo, natna a ngah lote a bangci ngah cih kithei tuan lo. A tomin ah en pak le hang, Pasian thu umte in ah lau lo ding, natna a ngah phial le zong Pasian tawh kizom ding ci-in ah lungkim takin si ngam ding hi. Tua in ah tuni in ah hih Lai Siangtho in theisak in ah, eite in ah tuhun tu laitakin ah kamsangte i thugen cih ciangin ah Pasian thu nungtate i phawk ding, Pasian deihna le eite deihna kituak lo hun ciang, Pasian deihna le kumpite deihna kituak lo hun ciang, koi mang zaw ding cih ngaihsun in ah, Pasian deihna nambat khat ah i zuih nak le tuni a hih Lai Siangtho sungah i theihte mah bangin ah eite in zong nopsakna ngah ding hi hang cih phawk in ah, eite in ah tuni ei mimal khat kim ciat in Pasian deihna bang i zuih zawhna kisam thuphate Missa biakpiakna sungah lunglut takin ngen khawm ciat ni. Nakpi tak lungdam hi.